والصلاة والسلام على الرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. شرح منهاج محلي بحث sonda sond mesela qetilmetê de sonda dixwin îca bi çawayî bo wê sondê ev ê diyet çêbibe ev ê qetila wî isbat bibe bûye. Wecib bil qesametî bi sonda ku 50 sond warisê meqtûlê ku sond bixwin wacib be bi vê sondê fî qetlê li xetayê qetla yanişî de û we şibî li emdî û eva emde a emde qisasiyet e şibê emdê a deyca wacib e çi diyetun alel aqîletî xûn li ser aîlê wacib e. Evê anêka jî diyet jî diyetun muxeffefetun fil ewelî di qetla xeta de we muxellecetun fi sanî muxellecî şibê emdê de kema teqeddeme wekî der. Belê isla eva muxeffefe eva ku meriv. Pênc teqsîtê. He pênc teqsît bû. Pênclî ye eva muxelleze ûçlî ye. Ha tamam. Ve fil emdî alel muqsemi aleyhî Ve fil emdî û di emdê de jî yan ve yecibu bil qisametî fî qetlil xeteî ew şibhil emdî diyetun alel aqîletî ve fil emdî Ve fî qetlil îca bi emdî qetla emd. Îca bi qesametê jî îca ve fil emdî tecibu jî Ve alel yecibu muqsemi bil aleyhî. qisametî fî qetlil xeteî ew ha ve fil emdî îca qetla emda alel muqsemi aleyhî ve fil qedîmî îca qîsasun awa ye. Buldun? Mene. Ve fil emdî qetla emda alel muqsemi aleyhî ê ku ser tê qesemkirinê la qîsase fîhî fil cedîd Ve la qîsasiyetê qîsase de fîhî cedîd a misla ve la qîsase fîhî fil cedîd. Ve fil emdî alel muqsemi aleyhî ve la qîsase fîhî qîsasiyet nîne fîhî li ser muqsemu aleyhî fil cedîd. Got qetla Ve emden fil be jî a. qedîmî. Mene. Qetla emden be jî qîsasiyet tune. Mene. Tune. Di qedîmê de fî qîsasun kema fî xeyrîl qîsametî. Çawa di xeyrê qîsametê ne qesem be ku emden be qîsasiyetê ye ku ew be qesamet be jî di qewlî qedîm de ku emd be dîsa qîsasiyetê ye. Mene. Îca divê kî kema fî xeyrîl qesametî. We ferreqel ewwelu qewlê ewwel ku cedîd e çima di ewê de di qesemê de qisasiyet tune ye. Ferqa di ewkê de di qedîm de di qedîm de heye di ewkê de cedîd de tune ye. Ferqa wî çêkiriye gotiye çi ferqe we ferreqel ewwelu qewlê qedîm bi vî awî ferqê çêkiriye bi du'fiya gotiye qesem zeîf e. Ha yanî ku qesem heye ji ber zeîf e indî Qisasiyet nayê qisasiyet çê nabe. wîran ancak xûn tê wîranmiş. Belê. Welew îddaa emden bilewsin ala selasetin eger dawa Ala selasetin filan sîfetê merdê wî me selase he hadara ehaduhum. Bûrî dexe welew îddaa emden dawa qetla emd bike bilewsin bi alametekî ku li ser vana kuştine de dawa bike ala selasetin ser sê meriva. Hadara ehaduhum yek jê hazir e eqseme aleyhi xemsîne ew ê serê 50 sondî sond bixwe û exede suluse diyetê wê sêyeka xwînê bigire çimkî sê hebin qatil in. Tamam. Fe in hadara axer û yekî din jî hat eqseme aleyhi xemsîne kel ewel ew ê carê li ser wî jî 50 sondî bixwe ew ê sêyekê dîsa bigire. Ve fî qewlîn xemsen ve îşrîne ew ê 50 sondî bixwe 25 sonda bixwe. Kema lew hadara Kema lew çawa kane kerdu hazir hadiran. bûnî yehlifu aleyhima xemsîn li ser her cayê 50 bixwe. Seyda. Ê wexta ku kerdu neha ha. Amida kema lew kane hadiran. Kema lew kane Hadiren. Hadiren. Evê didiya ku wekî ku hadir bûna çawa yê bi her diya 50 son bûna evê dîsa ne hadir be jî 50 son. Yani yahlifu aleyhima xemsîna. قال الإمام الرافعي في المحرر وغيره بحثا آتى عبارة قريب بيني. هذا الخلاف بحثا هذا الخلاف. قال الرافعي في المحرر وغيره بحثا هذا الخلاف. هذا الخلاف. İşte bu خلاف ev. Yani di qewlekî de 50 sondî bi hediya dixwe, di qewlekî de jî 50 sondî jê ewil re dixwaze, 25 sonda jê dawiyê re dixwaze. Ê diya dixwe. بله. خلاف ev. إن لم يكن ذكر في الأيمان السابقة. إن لم يكن في ذكرهن. قول بدقة في قول 25 إن لم يكن ذكر في الأيمان في أي ذكر أي ثاني في الأيمان السابقة. دن صوبة أي حول ده أجد هذه جدية جديدة ذكر نكربة أو جبوا ديانة كأجا 25. يعني گو مثلا سوند خور به وقت 50 سوند سوند خور گو احمد و محمد تر احمد و محمد تر. بل إجابة جبوا ديانة صوند خونك. وإلا وإلا أي وإن كان ذكره في أيمان سابقة ده فينبغي الاكتفاء بها بأيمان سابقة بناء على سعة القسامة في غيبة المدعى عليه. صحيحة صندخواري ده غيبتها إف دعوة سري تكرين غيبتها يدي صندخواري جايزة. وهو الأصح وصح جوسه كإقامة البينة شواد غيبتها يدي إقامة بينة جائزة قسم جائزة. بله. ومقابله مقابله الصحيح وجه وجهك بضعف القسامة وتشهد بنا ما قسامنا. يعني شاهد عليه غائب من أما قسامة عليه غائب نام. والثالث قول إذا حضر حاضر به يقاس بالثاني فيما ذكر فيه. ای ولا قياس کردن یا demek ki 50 sayı ولا خون. بالثاني فيما ذكر فيه وحتى ذكر الثاني. عينين فيما ذكر فيه. إيه. أري يعني أو دودش 50 ولا خون. أجي بيجي بخوين هذا قولي الثالث. عيني بو عيني إيه بو عيني إيه أول. بدنا بيتشي دبي وإلا أيوين كان ذكره في أولا فينبغي الاكتفاء بها بناء على صحة الخصامة في غيبة المدعى عليه وهو الأصح كإقامة البين ومقابله مقابلها صحيح وشم بضعف الخصامة أو جوبوا بها صندوق. والثالث إذا حضر وقتك حاضر بما يقاس بالثاني فيما ذكر فيه. في قياس كرني بالثانية أو ما يكون ذكر كرني بالثانية يعني كل يعني كو أو صندوق. اره يعني اذن فرقه في ثالث و ابي اول جاب چیه؟ ابي اول 50 son son بخو. تمام. ابي دیگه اگه کو ذکر دی یمینی ده هات بکرنی شو تمامه لسر قولك مثلا دفرده. اگه کو تمامه بشم کی صحيح. جارك دبي على الصحة وصحيح. اذا مقابل الصحيح وجهك بقسامه ضعيفة أرجمون ذي نجيش هم. إذا قولي سيا إذا حضر يقاس بالثاني. أي بيجي بغني. القياس بالثاني فيما ذكر فيه دقات ذكر الثانية ده يعني كتشي يعني أفتينا بخوي صون. من. أو قبول نابع يعني نالبالي صون خوانا اللي ياخد 25 قبول نابع وجني بس. يا غلام إنجال أوكي بينه كالأولي بجيا نوصل بدقة أول شو نرى؟ فإن حضر أقسم فإن حضر آخر أقسم عليه 50 كالأولي لكن بلا تجدد دعوة وإنما حلفه 50 لأنه لم يتعدد بل هو مدعي واحد. وحلفه على الحاضر الأولي وحلفه على الحاضر الأولي من المدعي عليهم لا يفيد وجوب استحقاقه على من بعده فهو تجدد استحقاق. وإذا حضر المدعى عليه الثالث من الثلث حلف عليه كالذي قبله 50 أيضا لما ذكر. ولذلك لو ذكر الاثنين الغائبين في حلفه على الأول أو ذكر الثالث في حلفه على الثاني لم يحتج إلى إعادة الحلف على من ذكره. أما أو كنك يعني بعد سوية دني نكرام يقاس الظلم فيعرف 50 على مقابل الصحيح إن ذكره، وعلى الأصح إن لم يذكره، ولا يعرف على الأصح إن ذكره. ها يقاس أولا تمام. يعني عيني وقف تبوها. يعني أجا بعصوي كربة نعصوي نكربة أبي ببل الأصح. صوم بقول سليت كبير. إيه تمام تمام كرمك. ومن استحق بدل الدم يكون مستحق بدل خوي يعني مالي مستحق بدل خويني أو كنا من وارثين مقتولي أو سيد العبد يعتكشني سيد مستحق بخيه ولو هو مستحق بدل الدم مكاتبا يكي كو عقد كتابتي تيراتيكني إذا وجه عبدي كري عبدي يعتكشني مكاتب يقتل عبده لقتل عبده مكاتب عبده كشتي أظن لقتل عبده مكاتبا ولو هو مكاتب لقتل عبده لقتل عبده قتل عبده. ولا ومن استحق بدل الدم أقسم. ومن استحق بدل الدم أقسم. يكون مستحق بدل خويني كيبه أو صندوق صندوق لويت كذا. نعم. ولو مكاتب لقتل عبده. نعم. ولو كي أذ مستحق بدل الدم مكاتب بشبك عبده خو لقتل عبده يجبك عبده كشتيه ولو أو بجي يميل أو كذا يميل لويت كذا. قسم لويت كذا. طبعا شو يعني حقي أو بالصناعة. أو بالصناعة. ومن استحق بدل الدم أقسم إذا أو من كي من وارثين أو سيد. تمام. أب سيدي ولو هو مكاتب يقتل عبده. مكاتبة كوي عبده خو كشتيه. أوي عبده خو كشتيه. ولو أو بجي. أو صوم. أو ديسا تبقى الصوم لويد كذا. ولا يقسم السيد سيد مكاتب الصوم تبقى عبد إيوية. ماني. عبد مكاتبه. بخلاف ما إذا قتل عبد المأذون. يا ظلم. عبد المأذون بكجة. ما شيء نبغى. شو شو بلى. ومن استحق بدل الدم. تمام. كده مستحق بدل خوينيبه. تمام. أقسم. قسم الويد كده. تمام. تمام. ولو كي أو مكاتب يقتل عبده. مكاتب عبده بجي ولا أو بجي ديجا صون لويد كده. دبك مكاتب يقتل عبده بقى. يقتل عبده. ولو مكاتب لقتل عبده بجي ويا يقتل عبده. بنا مجهول كده يعني وين كشتي ها يعني ميك يده كشتي قد عبده وين. ساعده بك چته بدا آی مسئله چی دنه. مسئله اوی مکاتبه آنکا عبدوی هاتیه عبد خوب کشتیه. اب عبدوی مستحق اوی اما اساس سیدی دیاهی. سیدی دیاهی سبب که دیا تقصید قدمیش نکه او بدل دیا سیدی را دنه. ای تمام او چاقه. Ev yê ku kuştiye û ev ê ku mukatebe ne yek in ha. Her du ne yek in ez zanim ku her du yek bin nabe kî. Min ê îbare yekî din bixweynim ji te re. Welew kane huve mukatebun welew kî mukatebe li qetlî ebdî liennehu l-mustehequ li bedelîhî mukatebe bedela û xûnê de. Wela yuqsimu seyîdu seyîdê mukatebê son naxwe. Bi xilafil ebdî el-mezûnî lehu exeze seyîdu el-qîmet kema lew mate l-welî ba'de ma aqseme ew qeblehu we qeble dukûlî helefe seyîdu ew ba'de fela ew Binê we men îsteheqe bedele demî aqseme. Musteheqê bedelê xwînê kî be ew sondê to. Tamam. Ew min warisîn seyîdî welew kane huwe ev musteheq mukatebin yeqtulu ebdehu. Mukatebê ku ebdê xwe kuştibe wele ew be jî sond lê dikeve. Belê. Wela yuqsîmu seyîdu seyîdê wî sond naxwe. Ê aşt. Ê qebûl Çimkî musteheqê ew ê ew e. Musteheqê bedela xweyînê ew meriv e. Xwediyê ebdê kî be ew e. Xwediyê ebdê mukateb e. Bi xilafî ma îza qetele ebdel mezûnî ku ebdê yekî mezûn kuşte mesela yekî Ez zanam li vir da binê binê wela yeqsimu seyîdehu seyîdê seyîdî û mukateb ne yek in. Na. Çawa na? Yekî binê di vir de divê kî wemen îsteheqe bedele demî eqsem. Ê ku misteheqê bedela xûnê be kî dibe ew dizane ew ê ew sondê bixwe. Were ye. Tamam. Ê ku misteheqê bedela xwînê be ew ê sond bin. Wemen eqsem. Îsteheqe bedele demî. Welew kî huwe ew misteheq mukatebin yeqtulu ebdehu. Mukatebê ku ebdê xwe bikuje dayî ew be jî ew ê ew sond bixwe. Ê way dibê seyîd son naxo. Wela yuqsimu seyîdu, seyîdê mukatebê son naxo, çimkî ebd ê mukatebê ye. Seyîdê mukatebê? Erê. Ez zanam qey yanî heb ye ne de hebin. Şimdi kuzum, di vir de nuqte, di vir de pif nuqte ev heye. Mêrik mukatebe, eqda kîtabetê pê re hatiye kirin, gotiye tê me ev qasa pere bînî staz. Ev ya ji xwe re dixebite, di vê xebata xwe de rabû texsîtê xwe dide û kolekî kirî. Tamam. Kole kirî. Û rabû vî kolê xwe kuşt. Ev kole ê kî ye? Ê mukatebê ye ne ê mukatebê ye? Ê mukatebê yanî ev ê ku wî kiriye. Ê. Ev mukatebê wî kiriye. Ê wî ye. Ê o hal de yemîn li ser kê dikeve? Yemîn li mukatebê. Ê ew jî li seyîdê wî nakeve. Seyîdê wî kî ye? Seyîdê mukatebê yemîn lê nakeve. Ti eleqedana wî ji ebdê Seyîdê mukatebê tune ez zilam. Mukateb mukateb bi xwe ebd e. Çawa ew yanî mukateb bi xwe seyîd e. Qey mukateb ebd e? Ya mukateb mukateb çi ye? Mukateb seyîdê ne, seyîdê ebdê nine. Ya seyîdê mukatebê son naxwe, mukateb son dixwe ha. Yanî mukatebê mukatebê ku ebd e, eqda kîtabetê kiriye bi seyîdê xwe re, ew diçe ji xwe re kolekê dikire. He? Erê. Ez wila me hê hê teqsîdê xwe neqedandiye. Ku de çê kolekî stendiye û rabiye kolê xwe kuştiye. Çawa çê dibe viya? Teqsîdê xwe neqedîne ji bistîne kare bistîne. Sorun tê tune ye. Deqeqek ez wila ez ez vê îbareyanê bixwînim ji te re. Mirovek ku misteheqê bedelê xwînê be, ew son dixwe. Ew sonda dixwîne. Welew ku ew mirov koleyê wî mukatib be. Deqayek seyda. Lê deqîk ez viya bixwînim. Welew ku ew mirovê koleyê mukatebê be, welew ew mirov koleyê mukatebê be û musteheqê bedelê xwûna koleyê xwe be, ew ê sond bixwîne, seyîdê wî naxwîne. Tamam min fehm kir ez wala ma. Yanî wekî ku te got, wekî ku te got, yanî mêrik mukateb e, Eqda kîtabetê pê re hatiye kirin. Rabîye çiye kolek ji xwe kiriye. Û Rabîye te koleyê xwe jî kuştiye. Koleyê xwe jî kuştiye. Ana da hetanî ku ew ji kîtabetê venegere, dengê min tê te, xwediyê kolê ew e, son li wî dike. Tamam, çêbû, çêbû. A wexta ku ji kîtabetê vegeriya bê nikarim teqsîtê xwe demîj bikim, a wê gavê wê seyîdê wî son bixwe wê îcarê ji wî. Tamam, tamam, xweş. Tamam çêbû. Bixilafî ma îza qetele ebdel mezûnî, Yek kara ebdê mezûnê bikuje wê gavê çi ye? Son li seyîdê dikeve. Ebdê mezûnê çi ye sida? Mesela yekî ji îzin daye gotiye ji ebdê xwe re gotiye tu karî tîcaretê bikî. Tamam. Û mukatebê wî weya yekî di nêka rabe wî bikuje wê gavê son li kê dikeve? Son li seyîdê dikeve. Mukatebê wî nana yek here yek here wî ebdê mezûn bikuje. Ew wî ebdê me ev ya ebdê ebdê mukatib nîne ev ya ebdê. Xwediyê ê ku ê ku ew mal bisîne kî ye? Seyîd. Tamam. بخلاف العبد المازوني بخلاف ما إذا قتل عبد المازوني له فإن السيد يقسم دون المازوني له. Ev îzin jê re hatiye dayîn son naxwe ev seyîd son. Seyda. Çimkî xwediyê heq seyîd e. Yanî ebdê mezûn, ebdê mezûn çi ye yekî kuştiye ne ku yekî çi ye ebdê mezûn kuştiye ha. Sebir bike kelam biqedînim. Bi xilafî ma îda qetele ebdel mezûnî. Ha a wisa rast a. Heta ku bikuje ebdê mezûnî. He? Yanî mezûn çi ye ebd kiriye û yek jî rabe ebdê wî mezûnî bikuje Wî gavê mezûn son naxwe wî seyîd son bixwe. Çimkî maliyeta vî ebdê mezûnê ji seyîdê re ye. Ebdekî te yê mezûn heye tîcaretê de. Te gotiye tîcaretê ku ez kola dikirîm meva tu çawa dikî tu zanî. Yekê rabû ebdê mezûnê kuşt. Ebdê mezûnê ya ne mezûnê ebdê mezûnê kuşt. Ê misteheqê maliyeta ebdê mezûnê kî ye? Mezûnî ne, mezûn seyîdê re dikire. Misteheqê wî ew seyîd e. Ê wê gavê feîne seyîde yuqsimu dûnel mezûnî. Bi îzna vî ebdê mezûn hatiye kirin. Tamam çêbû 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 tamam. Nava hev dixet xwe re. Belê. Belê belê. Yanî ebdekî ku belê. Ebdekî ku mezûn e di tîcaretê de Çi ebdekî kiriye, ji xwe re kiriye, ama ew ne malê wî ye. Ew malê seyîdê ye. Wextê ew ebdê, ew, ew, ew mezûn ebdekî wî hebe jî ew ebdê seyîdê wî ye. Were kuştinê, ew ê seyîd son bixwe. Belê. Ew ê seyîd son bixwe. Çimkî mal malê seyîd e. Belê. Wemen irtedde qeble en yuqsime, yekî el-iyazû billah ji berî ku son bixwe ji dîn derket. Belê. Fel afdel texîru eqsamî li yuslime. Eqsamî ya seyda, seyda. Texîru eqsamî ne, texîru îqsamî ye, bi kesra qafê ye. Kesra qafê ya bi kesra hemzê? Erê bi kesra hemzê û qafê te bû. Îqsame ne eqsama. Kekê ne sond kiye 50 sond li diranê ka gere eqsam ba. Ê wala a min zêr zuber e ez wan me berê wextê îbarî derbas nekin me neko bî kesrî qafî qîsamet. Ew qesamet bû. Ê. Qesam babil qesametî bû. Ev ya îca eqsamê wî yanî sondê wî ya. Wala nizanim. Tu zanî sond na. Belê. Erê sondê wî ne. Binê a min hemze li serê elîfê ye ne li binê elîfê ye. Na na ê baş e dibe. Wala a min a min li jêrê xistine. Loma min wisa xwend. Tamam ez wan kerem ke. Fel afdel texîru exsamî liyuslime. Wala a min a nusxa din jî li binî ya. Fel afdel texîru îqsamî ye. Binê îbarê muxnî muhtacê şu anda li qarşî min e li serê ye. Tamam. Ê kerem. Engîn tê te. Firq tune. Tamam o zaman. Dewam ke. Esas ku tê famkirinê îca yekî din jî ez lê binêrim dixwazî fel afdel texîru. İqsamihi adici ya iqsamihi neyse tuttun. Qesemî veya iqsamî sondayîna sond wî bide ber sondê ew ya ji para bê. Liyusime feinnehu mêrkê ku murted be la yetewerre'u anil yemînil kâzibeti. Tabii ya. Ji sondê derew xwe menena. Xwe muhafaza nake bele. Fein aqseme fî rîddetî seha iqsamuhu. İqsamuhu bele. Eger di halê ji dîn derketina xwe de sond bixwe sondê wî sehîh alel mezheb. Çima? Li'ennel hasile bîhî bi sondê new'u iktisabin lil malî. Kesba mal dike. Fela yemne'u minhu er-riddetu. Fela yemne'u minhu ji kesba mal er-riddetu ji dîn derketin maneyê kesba mal nine. Fela temne'u. Kesba mal jî kel ihtitabi ji xwe re êzinga ve xeyrî. Çawa yanî? Qala Rafidî hâzâ huvel meşhûru anil medenî. Seyda çawa kel ihtitabi ve xeyrî? Mesela mirikê ji dîn derketiye tişkarî jê re bîne ji xwe re îş nekir. Ji xwe re êzing mêzinga bistîne yanî biçine bîne çarşiyê bifroşe tu mena wî jê nakî. Mena. Ya emeletî bişxule tu mena wî jê nakî. Bele bele. Qey ji birçîna namire. Aviya jî demekî tehsîla malekî ye mena wî jê nayê kirin. Bele. Ev jî bi sonda xwe mal heq qebûl dike mesela mal tê jê re, ê piştî ku mal jê re tê engel nîne. Sonda wî ya sonda wî ji bûna hebûyê çêbûna mal ew re ne engel. Hada huwe qala Rafî hada huwe el-meşhûr anil Mezenî. Ji Mezenî ewa meşhûr ev. Na Seyda. Ve hukiye qewlen ya ve heka Rafî qewlen Seyda. Muxerrecen owe mensûben. Seyda, Seyda. Dengê min dereng tê ta. Qala Rafî hada huwe el-meşhûr. Hada huwe el-meşhûr. Ve anil Mezenî ve hukiye qewlen muxerrecen ve mensûsen ennehu la yesih. Ama we. Waw heye anil ve anil Mezenî waw e. Wala Mûsa ye. Ê tamam. Min ê zona. Ve anil Mezenî. Deqekî ez nusxa xwe a dij binêrim. Seyda. قال الرافعي هذا هو المشهور عن المزني. والله آمنا نسخة من وقاته. قال الرافعي هذا هو المشهور عن المزني وحكى قولا مخرجا ومنصوصا أنه لا يصح. أنه لا يصح. من؟ أبنا وين؟ يعني بله خوش آتا خوش. شو يعني؟ سابجة؟ دبيكي قال الرافعي هذا هو المشهور. معنى؟ عن المدني. تمام. وجاء وحكى قولا رافعي قولك حكاية كريا مخرجا ومنصوصا يكشي مخرج يك منصوص وأنه لا أبناء سندا مرتدي نصر. ده قولين يا ظلماء مخرجا ومنصوصا مخرجا ومنصوصا بواويها. تمام. ولا أظن البيت مخرجا أو منصوصا. يعني تردد ده يا قول مخرجة يا جي منصوصة هو. قلت يا شيخ قلت يا أنه لا يصح. يعني قلت يا كنت ناس صحيحة كنت إذنا يبدي هذا شوية خطاب كان. أنا هل إيه مرتد صندوق بخو. صندوق صحيحة يعني صندوق صحيحة شو مانع. إذا ومن لا وارث له خاصة وارثي بتنه لما قلت إيه بيقشتني يعني دورتنا تيقشتني وارثي صندوق خوينا قدستيني إذا إيه وارث تنه به. تمام. لا قسامة فيه. قسامة صندوق تنه. شما لأن تحليف عامة المسلمين غير ممكن. طبعا مال تمام مسلمان أو جينا ممكنة. ولكن ينصب القاضي من يدعي على من ينسب إليه القتل ويحلفه. أو قاضي نصبك من يدعي على من ينسب إليه دعواتك على من ينسب إليه القتل من ينسب إليه القتل. يكون نسبة قتل دي دايم ببالي أو قاضي أو بك يعني هنك بشكينة ويحلفه وان نربط تصوم. ويحلفه أو صوم بخون فياوي كشتيا. يعني ولكن ينصب القاضي من يدعي على من ينسب إليه على من يدعى على من ينسب اكتي دعوة كرنيك قتل تي نسبة دايني ببالي ويذا أو يكي. Ew bike û weyehlîfu ey ew meriv wî merivî bide sondê. Yanî muddea aleyh sond naxwe ha, muddea lehu sond dixwe. Muddea binê em bêjin yek heye bê waris miriye. Ema tê gotinê kî wela nisbeta qetla vî merivî tê dekirinê bi bal mesela bi bal romî û tirkî û filan û bêvan ve. Di wê durimê de ew ê qadî nikare Tamamê misilmanan rabin vî meriv van meriva bidin sondî. Kam tune ew ê qadî merivekî teyîn bike, ew merivê anê ke her ewa meriva bide sondî. A mesele ye. Ew merivê ku qetil nisbet tê kirin bal ve ew ê sond bixwe ku viya wî kuştiye. Belê. Ew merivê ku ew merivê ku bêxwey miriye û nisbeta qetlê tê dayîn bi bal hinkî va, ew ê qadî merivekî teyîn bike, ew ê here wan meriva bide sondê aviya wî va dibêje. Ey wan meriva çi wan bide sondê? Ez zanam ew meriv sond bixwin ku me nekuştiye. Ey viya sond bixwe ku viya kuştiye. Ev ya sond bixwe ku wan ew ê sond bixwe ku wan ew bike. Binere. لأن تحليف عامة المسلمين غير ممكن ولكن ينصب القاضي من يدعي على من ينسب إليه القتل. ويحلف. ويحلف. إيه tamam. ويحلف. قاضي ينصب من كي يدعي على من ينسب إليه دعوة كيف ev قتل tê nisbetdayîn filan berivî va ew ê ويحلف ew ew her ew son bixwe bi te efendim te kuştî. Ew ê yanî Ahmed son Ahmed Qadî Ahmed hazir dike diçikilîne dibê tê li ser tê li ser Mehmûd Mehmûd jî ku tê nisbetkirin qetil balva ew ê Ahmed son bixwe ku vê qetilê Mehmûd kiriye. Ah tamam. Yanî ew evê ku dibêje dibêje kî ku filan merivî kuştiye. Ew ê ew sond bixwe. Ewî qadî wî teyîn bike bê dihara sed pêncî sondî bixwe ji bo ku em heqê qetla vî merivî bisîn têkin beytilmal. A mesele. Yanî sond dixwe lê ema tişkî jê re tune. Ah. Na na sond dixwe mal beytilmal e. Erê ya. Tamam. Tabi îro beytilmal jî ji xwe tune ye. Belê zon. Kerem ke ez em em vê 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 ew ke ji bixwînim were serê ew ke. Înnema yesbitu yusbitu Înnema yesbitu mucibul qisasi bi îqrarîn ew edleyn. Mene. Sabit dibe mucibê qisasê bi îqrarîn, mêrik îqrar bike bê min kuştiye. Mene. Ew edleynî ya di hebê adil şahadeyî bidin ku vî merivî vî merivî kuştiye. Mene. Dibe înnema yesbitu mucibu bi kesrî cîmî, deyca mucib mîn qetlîn ew cerhîn. Çi kuştin çi birînkirin. Yanî qisasiyet qisasiyeta qetlê be ya cerhê be. Deyca sabit be bi îqrarî bî û xwe ê ku kiriye îqrar bike. Tamam. Ew şehadetê edleyî bî ya di heb adil pê şadeyî bidin. Erê. Ve înnema yesbitu mucibil malî, mucibê mal, mucibê mal mîn qetlîn ew cerhîn bî zalîke ey bi îqrarîn bîhî Ew şehadetê edeynî bîhî huwe bî recilin ve imraeteyn. Erê. Divê kî mûcibê xisasiyetê sadece ve sadece bi îqrarê û bi şahida, di bi şahidê adil e. Erê. Ama ê mal, ev mal mîn qetlîn ew cerhîn bî zalîke, Nawa çi ji qetla yanî maliyeta ku qetil tê qetla ku mal maliyet be we ya cerh be ev ya sazî be bîqrarî bîqrarîn bîhî û qebûl bike yek ew şehadetê edleynî bîhî di hadir pê şadeyî bidin ew bî recin we îmraeteynî ya di zilamkî du pîrek şadeyî bidin ew bî recin we yemînî ya mêrikekî û tevî sondekî. Yanî ava mal farqlî ye zilam ne wisa? Demek kî di vir de ê ku qisasiyet tê û gulamişkirinê ew ya önemlî ye ya gere ê ku kiriyê ew îqrar bike bê min kiriyê ya jî tehebê adil. Ama tesbîta ma bi maliyet tesbîta maliyetê ew ya bi. Ji maliyeta ku çi ji qetlê be, çi maliyeta ji birînê be, ew yaneka bi îqrarê sabit dibe bê min kiriye. Weya du hevê adil, weya zilam û du pîrek ev ya tune bû dê ew ewil da. Weya pîrek û zilam û yemînekî vana dê ewil da tune bû. Ha, yanî di eva di eva qisasiyetê de di pîrektî û yemîn neyete lîna. Sadece îqrar û diheb şade adil. Ha, ew giran e. Hema ê ku malî dide gerek tirîkirinê, di ew malîye çi ji qetlê be çi ji cerhê be, a di wî de îqrara dîsa îqrar yek, şahada adileyna di du, recul ve îmraeteyn sisê, recul ve yemîn çar. Tamam. Çêbû? Belê. Wela yesbutul ewwelu bil exîreyn. Di çi bi recul û îmraeteyn û bi recul û yemîn sabit nabe. Wele sanî, ê sanî ku mal e. Qisasiyetê, eva qisasiyetê ez zonan, yanî bi herdî exîr, yanî bi îmraet û yemînê sabit nabe. Recul û îmraeteynê û recul û yemîn. A, nabe. Tamam. Wele sanî, mal. Sabit nabe. Ê malî jî bi îmraeteynî û yemînî nabe. Ew jî nabe. Belê. Yanî reculun û yemînun dibe. Reculun îmraeteynî dibe ema îmraeteynî yemîn nabe. Nabe. Ve hadîl mesaîlu, van tiştê ku ana me gotin, mîn cumletî ma yatî fî kîtabî şaretî zukiret huna, di vir de hatiye zikirkirinê tebe'en li Şafiî radiyallahu anhu. Tamam. Welew efa anil qîsasî. Tamam. Wekî îro, pirê îro ev e ku qisasê ef dikin, çi dikin? Maliyetê distînin. Tamam. Liyaqbele lilmalî, liyuqbele lilmalî reculun ve imraetanî ew reculun ve yemînun lem yuqbel fî zalike fîl asah. Men. Dibê kî ef dike ji ber qisasiyetê ve, çimkî nikare di hef şadê adil tune û mêrik jî li xwe danayîne. Tamam. Were. Qisasiyet bi viya sabit dibe. Îca xwedî waris jî efû dike ji ew kê ji qisasiyetê ji bo ku mal bistîne divê liyeqbele lîlmalî ji bo ku bê qebûlkirinê ji bo malê re a de îca ji bo bê ji bo malê re bê qebûlkirinê recun we emraetanî zilam bû du pîrek ew recun we yemînun ev ya lem yuqbel fî zalike fî Çima? Çimkî qisasiyet bi xwe nayê tesbîtkirin bi vana heta ku di bedel qisasiyetê de tu rabî mal bistînî ha. Ew jî nayê qebûl. Ah, ew jî naba. Çime? Li'enne el-'efwe innema yu'teberu ba'de subûti mucibil qisas. Ya. Ef ancak qebûl dibe piştî ku qisasiyet wacib bûbe yê tu efû bikî tu karî malî bistînî. Tabî. Wela yusbitu sabit nabe qisas bîmen dukîre bi mer'eteyn û reculî ya bi recul û yemînî. A qisasiyet bi vana sabit nebû, belê. Îca wen sanî fîl esahe qarşî yuqbelu li'enne el-qesde el-mal. Qebûl dibe çimkî xwe mal e. Zanî dibe çi? Ev ya dibe mal, subûta mal bi recm û îmreetanî dibe. Ê meqsûd vir de efû dike wê mal bistîne. Ku mal Ji bo ku mal bistîne efû bike jî dibe. A, belê. Welew şehîde huwe we huma. Eyî recul û wel merateyn. Sadeyî bidin eva her siya bî haşîmetîn qebleha. Qebleha îdahun. Ez wina îbaret kêm dixwîn ya. Welew şehîde huwe we huma bî haşîmetîn qebleha îdahun. Lem yecîbur şiwa. Alel mezheb. Welew şehîde huwe mêrik we hema her du pîrek şahîd bidin bî haşimetîn bi şikandinakî, şikandinkî, şadeya bi şikandinê bidin. Qebleha îdahun di berî wê şikandinê de jî ku hesî derketiye lem yecîb irşwe, irşa vê haşimetê wacib nake, êl haşimetê, alel mezheb. Çima? Li'ennel îdahe qebleha el mucîbu lil qîsasî. Îdaha di berî Haşemî de, Haşimê de mucibê qîsasiyetê ye, evê Haşimetê şadeyan û Haşimetê ek nake. Bise, bise, Yanî tirsa Haşimetê nade were. Ez zonan. لأن الإيضاح قبل الموجب للقصاص لا يثبت بمن ذكر. بمير دو بيركا قصاصية بردا. أو قصاصية ناي تثبيت كر بمير دو بيركا. ولو شهد هو وما. شادي بدن بهاشمة بعسيش كاندنك. قبل أدبري ذي عسيش كاندني دا إيضاح. هي عسي دركتني. تمام. لم يجيب أرشوة أرشوة هاشمتي واجب لنا. أي الهاشمة. على المذهب. شما؟ لأن الإيضاح قبلها إيضاح بري هاشميتي الإيضاح الموجب للقصاص لا يثبت بمن ذكر. بمين بيركا تثبيت نامه. ثابت نامه. أول جرت تثبيت أوي بكي التثبيت أوي جرت مجو يا دمير بن ياجي أو هو إقرار كان. معنى. وفي قول من طريقة وهو مخرج أو قول شيء يجب أرشها أرشها هاشمة واجبة لأنه مال. يعني إذا ودمي أرشها هاشمة جبركم ماله مال جي ببيرك و من ملك ود بيرك تثبيت به. ويا بملك ويمينه. مالي. ومثل مرتين وكي تجي نكاية اليمين. صوت يكتب صوت يكتب من؟ وليصرح الشاهد من؟ في المدعى. شاهد بلا تصريح بالمدعى بك بفتح العين مدعى دعوة للتكرم. مثلا تصريح مدعى كالقتل مثلا بيجك يا فندم الشاهد في مالي أوقش. يعني مثلا دبي يعني قال دبي اللي خصتيها اللي خص بلي وين اللي خصنا ومر نمر بريندار بو قالوا عاشق الشاهدية وي عاشق بسيف فجرحه فمات لم يجب. إيه ليه دبي بشو اللي خص بريندار شو اللي خص بريكر يا مريا نابه. لم يثبت قتله حتى يقول فمات جربش. فمات منه جبت جرحى. از اون مات بمر نبي فقال فمات منه جوي برينداري مر. اگر وصل. او حتى يقول فمات منه او فقتله جرب. وصبيجه بلي جوي لخصنا ويا تبشتن. ثم جربان عبد لاحتمال موته إن لم يقل ذلك بسبب غير الجرح. غير الجرح يا مش كده نيا بكشتني مالي. اسمي دني بحكي بربه. يعني شادية بيجي نت ظلام شادية بيجي نت بقى. شادية نت بقى. يعني تشتي ترى نمينة كماسي ترى نمينة. بلي كلام. ولو قال ضرب رأسه فأدماه أو فأسال دمه خوينوي هرقانية ثبتت داميته. دامية طبي تثبيت بقى بذلك. طب دامية بذلك. ولو قال فسال دمه أما بيجا خوينوي نعم. ضرب رأسه سال دمه نب لم يثبت. شما لاحتمال سيلانه سيلان الدم بغير ضرب. راس. شديد مزك شلعتيه. نه مثلا بوزي غنيمو لسري خص بوزي غنيمو. بله كلام كلام. بله. ويشترط بله لموضحتين أتشركني لموضحتين ضربه فأوضح حجم رأسه ضربه فأوضح حجم رأسه. صدق أم موضحيرة أكو عسيدة بخير. أما الشرط شيء ضربه ولا الإخس فأوضح عزم رأسي وعسي سري ويش درخه. أوكي. قراءة شق كمان. وقيل يكفي فأوضح رأسه نبي عزم رأسي بيش أما رأسه يتبيه. وقيل يكفي فأوضح رأسه. شما لفهم المقصود منه فأوضح رأسه. يعني فأوضح عزم رأسه. من وهذا جزم به أولا في روضة كأصلها، ثم ذكر ما قبله أول ذكر كريه ما قبله عن حكاية الإمام والغزالي، وعبر فيه في المحرر بالأقوى. شيء أول قلت أنا خوتي. يعني أبي أو جرى عزم رأسه بجرى وصح. جرى بجا فأتماه بجا يا بجا فأسال دمه. ضرب رأسه فأدماه فأسال دمه ثبت الضمير. ضرب رأسه فأوضح عزم رأسه. عزم رأسه عزم بجا. بوري قوتي أول. ويجب بيان محلها. بيان محل موضحته وقدرها أفقص. محلها وقدرها أي الموضحة. كما ليمكن قصاص فيها. يعني قصاصية كده يكمل. يعني قدري بي جيوي بيجن. شقا قل كي حسي درسية كي دريه. أما بي فأوضح. أوضح كو أوضح عزم رأسي، أوضح عزم فخذي، أوضح عزم كدروية. بله. بله. ويثبت القتل بالسحر بإقرار لا ببينة. كشتنا بالسحر ثابت به بإقرار ساحر بشهادة ثابت نام. من؟ كما لأن الشاهد لا يعلم قصد الساحر. من؟ قصد الساحر ولا يشاهد تأثير السحر. تأثير السحر نابينك. اما از اون باور نکرد بیا اما گفت سحر انسان نای کشتن. يعني برد السحر هم یکی. يعني وای اویا هاوی کد بجه انسان که اقرار بکه بده خو به سحر من انسان ته کشتن او من به بیا به سحر خوی کشتیه اما که بجه قتل تثبیت به. قتل ثابت به. والإقرار إقرار أذى أن يقول قتلته بسحر. فإن قال والسحر يقتل غالبا فإقرار بالعمد. أو يقتل نادرا فإقرار بالشبه العمد. أو قال أخطأت من اسم غيره إلى اسمه فإقرار بالخطأ. من شو نابي بده نابي يكي نابي قوتية وهاتية كشتني خطأ. وفي الأول إيه أول ده بجا قتله السحري أو هذا القصاص. وفي الأخيرين هذه الداوود أديته في مال السحر للعقيلة. راسته أو تشيكي شبه عن ديوان. إلا أن يصدقوا عاقلته بقولك لأن إقراره عليه. سيدا وفي الأخيرين أمي هذه باشين ده أو جاء عمد نفسه. أمي باشين أوكي وفي الأخيرين أدية في مال الصاحب أو يا شبه عمدنا. إيه شبه عمده وخطأ هذا بيجي لسر عاقلين يمون. أذيا كي تشكي كفر هر کس پید زانه و هر کس قبول دکنی. جبويا يبقى بعقيلة برنار. وفي الأول القصاص تنقشه أو عمده. وفي الأخيرين الدية في مال الصاحب أما للعاقلة. دي أو تسا يعني عاقلة نارا. يعني فرع عاقلتنا ليس قصاصيته يا إلا إقرار قبول كنوجي. إلا أن يصدقوه عاقلة يصدقوه تصديقا للصاحب بك. ويقابل دبا ويقابل كريستيونش. لأن إقراره عليهم لا يقبل. إقرار كنا إقرار بك لخو إقرار بك يا أو ناجة سربانا لا يقبل عليهم سربانا لا يقبل كنا. سيدان من حسين فرحان ديكو گویه که گوتیه من رسول شفقتی گوتیه به نظر یک کشتن به نظره گم گوتیه یا تو yanlış dedi من رسول چی کسا نامه باشه من رسول آتیم گوتیه من رسول. Bavê te tişkî wisa gotiye, got werê gola min gotiye got bacûrî dibêje. Got gotiye hela bacûriyê bîne. Got min texmîn nekir ku bacûrî dibêje. Heyra ku çû bacûriyê anî ku way divê bi nezerê yek were kuştinê ew ji ber va were kuştin. Heyra got min got walla bacûrî jî vê jê ne wisa ye. Îja got Mela Resûl dengê xwe nekir got min dî yekî jî got Mela Hiseyn Mela Hiseyn tu indî tu bi kîtaba jî nakî ha. Got min hêr te cahil e nema min got dev ji wan berda çûm. Ê hema vay avê di vir de jî sêhr û sêhr û nezer eynî ye ku bi sêhra xwe yek karibe yekî bikuje dêmekî bi nezera xwe jî kare yê bikuje. Ev ya ku bi nezerê nabe. Bi nezerê nabe. Na pêşî de derbas be. Ha. Walla ji miştirê yani yekî ku tecrübelî be ew jî belkî karibe bikuje. Welew şehîde lî muwerrisî ew muwerris jî xeyrî eslî ve fer'î ne bavê wî ne lawî ye. Şadeyî bide jê re bî cerhîn qeble lîndîmalî berî ku baş bibe lem yuqbel qebûl nabe. Çima? Liennehu lew mate kanel urşu lehu ku bimire ew urş kara wî jê re ye. Çawa min fehm nekiriye sida. Şimdî em bêjin birayî wî ye, birayî birîn şadeyî de dibe ku efendim lîmuwarisî xeyrasî fer'î bî cerhîn qeble lîndîmalî. Birayê min divê birîndar bîye ama filankes wî birîndar kiriye. Şadeyî birîndariya yekî dide li ser birayê xwe. Lem yuqbel qebûl nabe. Çima? Di berî îndîmalê de qebûl nabe. Liennehu lew mate Kane el-urşu lehu, wî gavê urş wî re ye, waris çimkî ew e ya. Urş lehu, fekeennehu şehide li nefsî, wek şadeyê ji nefsa xwe re bû. Wî nabe. Şadeyê ji nefsa xwe re jî qebûl nabe. Ve ba'dehu di piştî îndîmalê de yuqbelu. Çima? Li întîfaî tuhmetî, çimkî tuhmet re. Ve keza lew şehide lehu bi malin fî meredî mewtîhî. Şahideyî bide ji muwerrisê xwe re bi malekî di mirina di nexweşîna mirina wî de ev jî qebûl nabe. Ew yuqbelu fil esah. Çimkî ew mal dimîne jê re. Ez zonam yuqbelu fil esah. Yuqbelu fil esah. Qebûl dibe. Qebûl dibe. Allah. Çim wesanî ê di diya la yuqbelu kel cehîlî tuhmetî. Îca we ferreqel ewelu dibe mal bi ennel cerhe sebebel mewtî en naqilî lil heqî heq neqil dike. Îleyhî heq dike malî bi xîlafil malî mal sebebê wikê nîne kî sebebê cerhe sebebel mewtî naqilî lil heqî îleyhî. Heq neqil ke malê we. Bi xîlafil malî, xîlaf şadeya mal. Belê. Ew ya neqil nabe balê. Mal jî naçe balê. Wela tuqbelu şehadetul aqîletî bi fisqî şuhûdî qetlin yehmilûnehu. Belê. Efendim, şadeya di heb şadeyî de ku efendim filan merdê anê ke qet fiyan merdî bi xeta ye filana kuştiye. Aqîle bêje em şadeya van merdan qebûl nakin fasiq in na. Yanî aqîle qebûl nekin. Em şadeya van şahada qebûl nakin ev neqebûlkirina wan qebûl nine. Çimkî dixwazin ji ser xwe ew Defa bikin. Bidin defa kirin. Belê. Wela tuqbelu şehadetul aqîletî bi fisqî şuhûdî qetlîn yehmîlûnehu ku tehemila şadeya qetlê dikin. Belê. Ew jî mîn xeta'în ew şibî emdîn, çima şadeya wan qebûl nabe, ev neqebûlkirina wan, lienne muttehemûne bi def'î tehemmulî an enfusihim. Ya. Çimkî ew muttehemê ku tehemmila ji nefsa xwe rakin. Yanî ew dixwazin ji nefsa xwe def' bikin. Bi xîlafî beyînetî îqrarîn bi zalike ew beyînetî emdîn. Bi xîlaf şadî îqrarê. Dibêje wela em şahid in filan meriv gotiye ez me qerar li ba me gotiye ku min filan merivî kuştiye. Şadî îqrarê. Evana karin bêjin evan şahida fasik in. Wela min tam fehm nekir ez wan dîsa bêje xêra. Binê gok ya ew. Tamam. Aqîl e. Şahidê qetlê ra bibêjin evan şahida fasiq in em qebûl nakin, ev ya nayê qebûl. Gotina wan nayê qebûl kirin. Tamam. Çima? Çimkî xaya wan def'a ku eqlî ser xwe rakin. Def'a diyetê ser xwe rakin. Belê. Ama ev ya na. Bi xîlafî beyînetî îqrarin. Mesela du meriv şadeyî didin ku filan meriv li ser xwe îqrar kiriye ku filan merivî kuştiye. A de îca aqîle bibêje ku evan merivê ku şadeyî didin filan merivî vî merivî kuştiye evana şadî îqrar ew kêne fasiq in. Ya ew bî beyînetî emdî ya ku şahidê ku efendim ev ya qesdî kuştiye yanî şahidê Qetla emden e. Şimdî qetla emden jî xisasiyetê de ye. Tişkî nakeve ser ew ka ser aqîletê. A wê gavê dawa wan qebûl dibe. Ê tam beyîna emdê xwe şewan bi îqrar beyînet îqrarîn bî zalike. Ha îqrar ku ew jî îqrar bike li xwe ew îqrar bike ew jî êndî nabe şibê emdê ew jî ew jî dibe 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 emd ne wisa? Atif ew e yanî di siyê wî de ye. Ha di siyê wî şexsî de ye. Yanî ez wan aqîle, aqîle divê em şahideya van şahida qebûl nakin, fasiq in. A kîjan şahid? Şahidê ku. Ama şadeya ev ê ku şadeyî bidin, bi şadeya li ser qetlê bidin û ewana nika ku bêjim wî merivî kuştiye û evana jî bêjin şahid fasiq in, ev ya qebûl nabe. Erê. Ev dawa wan qebûl nabe. Tamam. Ama ku dehef şadeyî bidin, bibêjin vî merî ew got îqrar kiriye bi devê xwe ku ez qatilê filan kes im. We yaxud em şadeyî didin ev ya qesidî vî merivî kuşt li ba me kuşt. Aviyanê ke û ew kijî. Aqîle bibêje em vana fasiq in ev ya ew dibe. Ev ya qebûl dibe. Tamam xweş. Dawa qebûl dibe. Tamam. Welew şehide îthnani ala îsneynî bi qetlî. Belê. Du heba şadeyî da şehide îsnanî li ser didiya. Du heba şadeyî da li ser didiya ku van her du merivan yekî kuştine. Tamam. Feşehide alel ewelî, îca van her dî şadeyî dan li ser ê ewil bi qetlî ku wan wî kuştiye. Got me wî nekuştiye, wan wî kuştiye. E. Fil meclisî mubadireten eynî bi heval ecele wisa em ê lê min. Fe in seddeqel weliyyu el mudde'î el mudde'îl ewweleynî el mudde'el ewweleynî. El mudde'iyel ewweleynî. El mudde'iyel ewweleynî. El mudde'iyye ew ê ew wisa were xwendin çikî tesnîye a. Na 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 bise fe in seddeqel weliyyu el mudde'î el ewweleynî ew mudde'î ew da'we dike çi welî da'we dike a îja ew tesdîqa el ewweleynî tesdîqa her diyê ewwil bike. Welew şehide îsnanî ala îsneynî bi qetlî feşehida alel ewweleynî bi qetlî fe in seddeqel weliyyu el ewweleynî hukime bî. Fe in sedeqel weliyyu el mudde'el ewweleyn. Tamam. El mudde'î. Sera el weliyyul mudde'î lo. Yê li binî ye. Ha fe in sedeqel weliyyul mudde'iyyu el ewweleyn. El ewweleyn. A mef'ûl e. A belê. El mudde'î dike sîfetê welî. Tamam. Wê gavê ey îstemerre ala tesdîqihima yanî ser tesdîqa wan dewam kir, hukime bihima, ê bê hukimkirinê bê ewel. Tamam, ev ê ewel qebûl dibe. Weseqetet şehadetul axereynî ê axir saqit dibe, lienne lwelîye kezebama çimkî welî tekzîba ê axir e. Her dî ê di diyet ke e. Tamam. Ew seddeqel axereynî ewil cemîe ew kezebel cemîe ê beteleta. Her du betal dibin ey şehadeteynî. Erê. Wa huve zahirun fi salisî. Çima? Dibe ki. Ez wina. Di ê salis de hekeme fîhima Deqekî wa zahirun fi salisî. Ew seddeqel axerînî bir deqe. Ewil cemîe ew kezebel cemîe bir de kezebel cemîe. Tamam. Ew kezebel cemîe bas ye. Batala sayîse wa huve zahirun fi salisî ê salis de çimî kezebel cemîe ye. Tamam. İbtal e. Ve vecih fi sani î sanî de çima neqebûl e? Kezebel cemîa nîne ku ê ewil çi bû? Ez wila evê ewil ku me got herdî ewil qebûl dike evê dinê qebûl nake. Axirî nîne seddeqel cemîa. Tamam. Seddeqel cemîa. Seddeqel cemîa tune. Ve vecih fi sani enne tesdîqe eyî ferîqîn tekzîbil axir. Ew jî na. Çimkî seddeqel cemî'e we ya xud de seddeqel axerînî we ya seddeqel cemî'e. Ew dibê ma hediya kuştiye, ma hediya tê, ma hediya kuştiye. Ê dêje ku hediya teva tesdîq bike, tesdîqa çi dike? Tesdîqa kê derê dike? Ew dibê wî kuştiye, ew dibê wî kuştiye. Ne ew nebû. Tiştî îsbat nebû ha. Ez zonan seddeqel cemî'e tune ji xwe tê de. Wa çend heb in? Fein seddeqel weliyyu bileqe el axereyn ewil cemî ew kezebel cemî. Ez ya sê heb nîn in. Tamam tamam xebera te. Ê ez zonan inne fi tesdîqî eyî ferîqîn tekzîbul axerî çima evê ewil tesdîq bike tesdîqa ê evê axir tekzîba wî nabe. Evê ewil tekzîba teva dike. Piştî tekzîba teva dike ya tiştî ma li wê derê. Dehwekî nema kî. Yanî tesdîqa e herdî ewil bike qebûl dibe. Têda dibê kî. Menê fein sedeqel weliyyu el ewweleynî hekeme bihima. Ê tamam ê ewil qediya, ê ewil qediya. Mesela ê ewil me da bas kir. Ê tamam. Îca ew seddeqel axerîn ewîl cemî ew kezebel cemî an ser viyan a. Tamam. Îca sûretê wan dibe ya ca bêje. A ewelew seddeqel axereyn ewîl cemî ew kezebel cemî'e beteleta ey şehadetanê her du şehadet betal we we zahîr fi sadisî çimkî kezebel cemî'e. Tamam. We wecî fî sanî ê sanî de çima betal e ku çi ye seddeqel kezebel cemî'e seddeqel cemî'e. Sadakan cemîa. Ew di do dibên wan kuştiye, edê nêka jî dibê weher diya kuştiye. Ew dibê weher diya kuştiye, ew dibê weher diya kuştiye. Ew jî qebûl dike ku gotina her diya jî qebûl dike. Ê ka diya dibe? Belê. Dibê ki we fîsanî we wecû fîsanî enne fî tesdîqî eyî ferîqîn tesdîqul tekzîbil axerî. Ê ew tesdîq bike, ê nêka tekzîba wan dike. Ê din tekzîba wan bike, tesdîqa wan dike. Bine nabe ew jî nabe. Tamam. Ve fîl ewelî seddeqel axerîne enne fî tesdîqa axerîna da da tekzîbel ewelînî û edawetel axerînî ne ware tekzîba ewelîna û edaweta axerîna lehuma ji wan re heye ew jî nabe. Çawa ye? Tekzîba ewelîna Edaweta axereyna ji wan re. Wesîl ewelî ku tesdîqa te axereyna be. Tesdîqa eweleyna be binî. Tesdîqa eweleyna me got qebûl e, ew ya qebûl dibe. Feqet tesdîqa axereyna qebûl nabe. Wefîl ewelî enne fî di ewelê de tekzîbel eweleynî ku tesdîqa axereyna dike tekzîba eweleyna dike. Çimkî eweleyî bê ma hediya kuştine. Ev ya jî tesdîqa tesdîqa ma hediya dike bê e. Ew ew jî tesdîqa vana dike. Îca bê we edawetel axereynî tekzîba eweleyna û edaweta neyartiya axereyna. Lehma ji ê eweleyna. Ew jî na. Wela seyda ev yê paşê ji ma çênebû. We fil ewelî a ji wê de. Wekîl ewel çi bû? Seddeqel axereyn. Ê herê. Axereyn kê ya bûn? Bi heba şadeyê da kî ku a avan her du meriva vî merivî kuştine. Tamam. Tamam. Elî, Welî, Ehmed û Mehmed şadeyî da Tirkî, Romî avan her du meriva kuştine. Tamam. Doğru mu? Ew jî rabû tesdîqa Tirkî û Romî jî got wela Elî û Mehmed wî kuştine. Ew jî rabû tesdîqa Tirkî û Romî kir. Royê tesdîqa ê axir kir. Ve fîl ewelî di tesdîqa axerîna da enne fî tekzîbel ewelînî. Tekzîba her dî ewelê ev ewil dibin kî. Eva hediya kuştine. Yê ev evî mê welî jî tesdîqa ewelîna nake, tesdîqa evê axir ku dibê we evê we kuştiye. Tesdîqa wan dike. Çi nav ez wan çawa binê. Enne fî enne fîhî di vî qismê ewel de tekzîb el eweleynî tekzîba ewela tune ew tesdîqa wan heye ew. Enne fîhî di di ewa ewil di ewelê de sedeqel axereynî ye. Sedeqel axereynî ye. Ha ewel ewel ew tê hesabê. Di sedeqel axereynî ye. Hevî ewil ku şadeyê dane ew ya me got dibe temam e. Ya ku tesdîqa wan neke tesdîqa ê qarşî wan bike. Tamam eweleyn yanî sedeqel axereynî ye. Tamam ê ew ew xweş e tamam. Ene fî tekzîbel eweleynî. Di vir de ene fî tekzîbel eweleynî tekzîba eweleyna çike çimkî eweleyna ku hûma herdiyane ev ya jî dibê ewana jî dibên win in û welî jî tesdîqa wan ê axir dike. Tamam. Belê. Ewî gavê ê ewil hatin tekzîb kirinê û we edawetel axerînî leha. Dide nîşandan kî ku ê axir jî neyarê wan e. Çimkî dikin şiyê wan îcarê. Şadeya neyarê ji neyarê jî qebûl nabe. Çêbû? Seyda deqekî mêvan hatin. Îja bêje. Seyda. Ev ya çêbû çêbû. Du heb şadeyî dibin kî. Du heb şadeyî de Elî Welî dibê Romî û Tirkî dî merivî kuştine. Tamam. Elî Welî dibê Romî û Tirkî kuştine. Tamam. Welî jî tesdîqa Elî Welî nake tesdîqa Romî û Tirkî dike. Erê. A ev ya qebûl nabe. Çima qebûl nabe? Çimkî di vê şadeyê di vê şadeyê de a tekzîb el ewelînî. Tabî. Ev ê ewil ku dibê avan hevdiya kuştiye a tekzîba wan dike. Erê. A û edawet el axirîne û tira neyartiya evan hevdiya ji wan ê berê re jî heye. Neyartiya wan jî heye. Ê çimkî ew dibên wan kuştiye evana jî dibê we kuştiye. Û ev ê tesdîqa ê ku dibê we kuştiye tesdîqa wan dike, tesdîqa Tirkî û Romî dike. Yanî tu davêjî Wexta ku bû neyartî, şadeya neyartî ji neyarê re qebûl nabe. Tu jî rabî davêjî pişta wê neyartiyê nabe. Hatî dayî pişta neyartiyê ev ya nebû. Belê ew çi. Welew aqerre ba'dul vereseti bi'afwi ba'din minhum anil qisasi ve ayyenehu ew lem yu'ayyinhu seqetel qisasu. A rast. Yanî mesela yek di para yek di para xwe bibihire deyê em bêjin 5 heb biran e yek di para xwe bibihire qisasiyet radibe. Belê. Welew aqerre ba'dul vereseti bi'afwi ba'din minhum ji wan qatila Anil qisasî we eyyenehu vêca aviya ew lem yueyyin ya dibê nex teyîn neke seqetel qisasu liennehu La yetebaadu. Yanî mesela biya evê pênca bêje hûn para min nakuşin. Ê ka dibe? Nabe. Kuştin. Nayê kirinê yanî qisasiyet nîvenîv nabe. Qisasiyet kuştin e, kuştin jî nayê perçekirin a. Were kuştin tev tê kuştin. Naye bendî. Yanî ev qatil Tirkî û Romî ya wê her du bêne kuştinê, Tirkî tenê bê kuştinê, Romî tenê bê kuştinê na. Na, na ez wilam yek e yek, qisasiyet yek e. Îja mesela ev ev waris yek di para xwe bibihire, bivê ez wî efû dikim, heqê êdî jî radibe a. Belê. Belê zilam. Seyda yek tenê nine qatil. Çima? Qatil gelkin ha. Çima? Tişî wisa nabe? He? Na bi efwî ba'din bi efwî ba'din minhum an qisasî we eyyenehu û vê qisasiyetê yani para xwe belî kir. Ba'dê teyîn kir. Ba'dê ba'dê. Ez wilam yek merivkî hatiye kuştinê. Yek merivekî hatiye kuştinê. Çend hewayî kuştiye? Tirkî û Romî yî kuştine. Na na dev jî na dev jî berde ez wisa nî navê navê. Mesela yek merivekî hatiye kuştinê qisasiyet qisasiyet lê qisasiyet heye. Ew ê qisasiyeta viya were îcrakirin. Îca di ji warisa yek di para xwe de bihire. Ku yek di para xwe bihêrî qisasiyet radibe. Çunkî nayê parîkirina. A wisa ya wisa dibêje. Ez wisa fehm dikim ez. Ka bu mane ke tê de here. Ez ulan. Welew eqerre ba'dul wereseti bi efwi ba'din. Bi efwa ba'dekî heqê xwe mînhum. Mînhum ji warisa. Mînhum ji warisa. Bi efwi ba'din mînhum. Ji qatila ye. Birê min ji qatila ye. Qatil gelek e. Ê deqekî hawê ku ez vêm. Hawê ku ez vêm. Yanî yek nikare di para xwe bivêre. Kare di para xwe bivêre. Ew ya mesela sorun çi ku di wî de tune. Ew ya ne ew ku. Ev ya Tirkî ye, Romî ye, ondan sonra Farisî ye, ezam kî ye, qatil in. Qatilê meriv kî ne. Bi hev re qeta yekî kirine. E xwedî bibêje ku efendim ez Farisî qebûl dikim, ez wî efû dikim, ê nika jî tev têne efû kirin. A mesele ev. Tamam min fehm kir. Ez wilan. Eger hinek warisê meqtûlê efûkirina hinek qatilên meqtûlê îqrar bikin, qisasiyet li ser qatilan saqit dibe. Tamam. Tamam. Çêbû her ez wilan. Çêbû? Erê erê. Tamam. Seqet el-qisasu çima liennehu la yetebe'adu qisasiyet nabe nîvçe. Yanî mesela pênc hebin ew ê her pênc jî werin kuştinê. Hebkî efû bikin, bibê em bi viya efû dikin, ev ê jî pê re efû dibin. Ve bil iqrarî seqete heqquhu minhu feyesqutu heqqul baqî ve li geyril afî vel afî ale'd-diyetî heqquhuma minha bi xilafî men atleqe'l efwe fil asah. Ve li geyril afî ê ku efû neke û vel afî ê ku efû bike ale'd-diyetî li ser xweyînê heqquhuma mîna ji heqê hediya mîna ji diyetê eynî ye. Bi xilafî men atleqe'l efwe fil asah lama bêz efû dikim nebêje ez li ser xweyînê efû dikim. Ez zilam deqekî ev ya çawa çêdibe. Yanî ev ê ku efû dike û ê efû nake. Li ser diyetê heqê wan yek e. Heqê wan yek e, tamam. Çawa yanî yek e? Yanî her du jî para diyetê de yek in. Ew ê xwe heq xwe naxwe her tiştî bistînin li gorî mîrasa wan çi be heq digihîje wan. Bi xilafî men etleqel efwe hema bêz efû dikim. Nabêje ez li ser ji qisasiyetê ez ef dikim li ser xweynê wisa nabêje. Fil asl ew ya nêka na ew ya wek hevdû nîn. Yanî yek efû dike ez ez efû dikim qisasiyetê ji efû dikim maliyetê ji efû. Yek efû dike ema ji qisasiyetê tê diyetê û yek jî efû nake di heqê xwe de her du yek in. Bi xîlafî men etleqel efwe fil asl. Mutlaq efû dike ew ya nêka na. Ew ya ayrî. Demek ew çax diyet jî dişe. Ema divê ez efû dikim demek hem qisasiyetê û hem diyet her du jî dişe. Ya ji para wî dere ê dinêka nare. Erê erê belê. Ve in lem yu'eyyin el-'afî ew eyyene fe enkere, te'yîn nekir ku ez çi efû dikim, ya efû kir û înkar kir, ve yusaddequ bi yemînî, soza xwe tê tesdîqkirinê, fehiye lil kullî wê gavê diyet ji teva re ye. Erê. Welew ixtelefe şahidanî fî zemanîn ew mekanî, du heb şahid in ya. Hinga ku bi şevê kuştiye û hinga jî Ku bi rojê kuştiye. Ku bi rojê kuştiye. Hinga gote Hinga ku li Farqînê kuştiye, hinga ku li Diyarbekir kuştiye. Belê. Ew aletîn, hinga ku bi şûr kuştiye, hinga ku bi kêrê kuştiye. Ew heyetîn li qetlî, hinga ku bi vî awayî kuştiye, hinga ku bi vî awayî kuştiye. Ken qale eheduma qetelehu bukreten. Sibê kuştiye wel axer got eşiyeten, êvarê. Ew qetelehu fil beytî, yekî got li mal kuştiye wel axer got fî sûqî kuştiye. Yekî got e qetelehu bi seyfîn, got bi şîr kuştiye wel axerû got bi remhîn kuştiye. Ya kî yekî got e qetelehu bil hezdî, got stî wî cê kiriye wel axerû bil qeddî, got wî qet kiriye. Leqet. Leqet şehadetuhuma îza tearada tesaqeta. Leqet şehadetuhuma littenaqudî fîha şadeyan bûtil e çimkî tenaqud şadeyan de ye. Belê belê. Weqîye hî lewsun ev ya elametê kuştin e. Belê. Lilîttîfaqî fîha îttîfaqa wan di qetlê de heye. Weqîle hîye lewsun. Weqîle ev ya elametê. Di şadeya teva de jî her kes dibê kuştin. Yanî tiştekî tiştekî tê de heye ha. Lewşkî heye. Wal-îxtilâfu fî-sîfetî xelatun min ahadihimâ ew nisyan. Yanî hîn ku dibê şer, hîn ku dibê ro, hîn ku dibê şûr, hîn ku dibê nam metar, hîn ku dibê rim, hîn ku dibê kêr ev ya yan vê îxtîlafa ya nişiyê ya ji bîr kiriye, kirine. Tamam. Feyeqsimul muddeî. Erê. Ew ê muddeî som. Tamam. Ve qewluhu qîle, ve qîle hiye lewsun, a vî qewlê anîka, mexûzun min terîqetin hakîmetîn li qewleynî fî lewsî. Hakîyetîn ne hakîmetîn, ez hakîyetîn e. Hakîyetîn e, tamam. Mexûzun min terîqetin hakîyetîn lil qewleynî fî lewsî, du qewl di lewsê de hene. Ke qatî'etin bî ve qatî'etin bi întîfaîhî. Yanî ku du qewl, qewlekî qatî bîhî bi lewsê û qatî'etê bi întîfaa lewsê. Yanî qewlekî vê ev ya qewlekî vê qet'î bi ya elamet e, qewlekî vê qet'î ne elamet e. Rast e ya. Wisa nabe? Erê. Weqîle min ve qewluhu qîle ku gotiye ev ya mexûzun min terîqeti hakiyetin li qewleyn. Ev ya tê exizkirin ji rêya ku hatiye hîkaye kirin du qewl hatiye hîkaye kirin di heqê elamete de. Fi lewsiya. Lewşa qetlê de, elametê qetlê. E. Çawa? Dîsa bêje zonan. Hakiyetin li qewleynî, du qewl hene fi lewsî. E. Ha. Ke qatî'etîn bî we qatî'etîn bi întîfayî. Çawa yanî? Yanî wekî ku yek jê qat'î bi lewsê yek jê qat'î bi întîfaya lewsê. Yanî di vir de? Di vir de ez olam. Erê. Ha, yanî evan ku ewa farqlî şadeyê bidin, farqlî şadeyê îxtîlafê bikin ev her du şahid. Hinka gotine ev ya dibe qet'î dibe lews, hinka jî gotiye qet'î nabe lews. Wisa ye? He? Erê erê. Deqekî deqekî cam lê bine wisa dibêje. Lan nagire şu an. Ev ji bo nagire divê kî lexet tenaqudî ve qîle heye lews. Çima lîtîfaqî me ala aslî qet. İşte. Wer he? Yani ku dibe elamet. Hinka gotiye kesîn dibe elamet, hinka ji gotiye kesîn nabe elamet. Tamam. Bele. Tamam ez ulan. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Ya. Emanetê Xuda.